Nej puas nyiam aub caum las na? Tus no yog ib tug aub caum las no kuv xav muag na. Tus no kuj yog ib tug uas yeej keej caum kawg nkaus li thiab tiam sis nws muaj ntsis caum ceev tsawv, nws tsis yog tus caum maj mam na, tus no mas caum ceev tsawv. Tau ntxhiab ces yus pheej tsis tshua pom nws pes tsawg, nws khiav ceev tsawv. Yog leej twg nyiam thiab leej twg ho xom cai no nug tau na, tus aub no. Nws nyuam qhuav muaj me nyuam, nyuam qhuav yug me nyuam ntshe tau li tsib hnub no xwb tiam sis tau nws yuag yuag thiab nws tsis zoo nkauj los. Nyuam qhuav yug me nyuam xwb ces ntuj los nag ces nyab cov me nyuam tuag tag lawm ces tshuav nws me thaub ib leeg li no. Ces tshuav ib tug maum laus cov me nyuam ces nws pheej mus pais txeeb tus maum laus cov me nyuam ces kuv thiaj li muab nws khi no, tsis pub nws pais txeeb txeeb yom. Tus no, tus no mas yeej, tus no npua teb los peb kuj tsis tau coj mus caum heev tiam sis peb coj pais phoom zaum puav yeej caum na, yeej caum dhau nrog cov uas caum caum ntawd caum thiab ntag. Yog tias laiv tua ces yeej kawg caum li ntawd thiab, tsis tau coj pais pham li ces yeej kawg caum li ntawd xwb. Ces kom coj mus caum heev no tsis tau coj mus caum li, tsuas mus laij nab qab teb thiab mus nrog lawv poob lawv tej chim tej chim caum xwb mas yeej caum lawm ntag na. Ho peb caum mas aub no mas peb ev coj caum nab qa xwb vim tias nws me me thiab xwb ces peb ev coj caum nab qa dua xab phob nws yeej nyiam heev ne yom. Ces yog twg xav pom qhov nws caum nab qa ces mus saib tom cov clip uas hauv kuv tus YouTube na, twb tso rau hauv lawm yom. Yog twg nyiam no los kuj mus saib rau hauv thiaj li pom qhov nws caum nab qa. Vim tias tus no no mas nws yog ib tug taug ceev ceev ces tos yus pom ces nws twb tseg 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 puag tim tej lawm ces yus mus txog ces cob nab qa li lawm xwb. Nws hlua ces nws yeej siab ceev kawg thiab. Yog tias leej twg nyiam no los kuj los sim nug tau. Mas ne, mas ne, mas ne, mas ne, mas ne, mas ne. Nyuam qhuav yug me nyuam tas ces khaub hlab tag, maum aub ces yug me nyuam tas ces tseem raug li tus no ces twb yog raug kawg nkaus li na. Tus no mas peb caum lees nkaus xwb tiag tiag. Yeej caum lees nkaus xwb li ntag tus no. Yog leej twg nyiam los sim kuj nug tau. Cas tau nug tau thiab ntag, yog tham haum nqi ces kuj muag thiab ntag. Tiag tiag mas yeej xav muag kim tsawv thiab os. Rau qhov tus aub yeej keej txaus lawm thiab ces yeej xav muag kawg thiab no na. Tiam sis nws tseem nyuam qhuav ej caum, aub nyuam qhuav yog tau yog, nws muaj ob zag me nyuam na, ob zag me nyuam rau zag no na tus aub na. Nyuam qhuav muaj ob zag me nyuam no ces peb yeej coj los mus caum, nyuam qhuav caum tau caum heev yog caum kiag xyoo no xwb na. Xyoo no kiag ces nyuam qhuav muab nws coj mus caum heev ntawd. Tus no mas yeej coj diauj xwb, coj diauj mas yeej haj yam muaj ceem os. Hais caum nab qa tiag tiag mas coj diauj mas haj yam loib na. Qhov nws pheej quaj txuj txwv no mas yog nws yuav mus txeeb tus maum aub laus cov me nyuam na, vim tias nws cov tuag tas ces nws mis nruj nruj ces nws pheej yuav mus txeeb ces nws pheej quaj txwv txwv.